بارك الله فيكم. حاب نشكر الهيئة الجهوية على النشاط هذايا، وهذايا معناتها ما هوش يعني حاجة عادية بالنسبة للمدنين، ولات من الهيئات الجهوية النموذجية، يعني نجم نقول هي من الثلاثة الأولين في الهيئات الجهوية، وهذايا يحسب ويحسب للشباب الهندسي تاع مدني. كيف نرحب اساسا بسي علي كرش، بارك الله فيه، هو مهندس يعني دونك عادي جدا انه يعطي محاضره للمهندسين الخيان والمهندسين، وخصوصا من عشري هل هو من مدنين ولا من اخر، لكن بارك الله فيه اساسا حيث في استراليا والوقت ونص الليل سي تري معناتها نتخيل متعب ليه هو معناتها باش يقوم بالمحاضرة هذه في الوقت هذا، وبارك الله فيه وبحول الله سوف تكون إفادة لجميع المهندسين. الويبينار هذا من غير ماذا بيا يكون يتسجل باش بعتلي يترمى في السيت متاع العمادة باش يستفادوا بقية المهندسين في الأوقات اللي تريحهم كيف ما بقية الويبينار. كيف كيف نشكر أغلب مجموع المهندسين الحاضرين وبحول الله سوف تكون عندهم استفادة. كما تعرفوا احنا عمادة المهندسين يعني من مهامها هي قوة الاقتراح وتطوير المهنة، والويبينار هذا هي يجي في تطوير التكنولوجيات متاعنا وتطوير المهندسين وتأهيلهم، وكيفاش أنه بعتلي تكون عندنا مخرجات منها أنه نجم نفيد بها الدولة التونسية والمؤسسات متاع الدولة متاعنا في المجال هذا. وبارك الله فيكم من غير ما نطول عليكم وربي يعينكم. يعطيك الصحة سي كمال، شكرا عايشك. تفضل سي حسين تعطي الكلمة. كلمة. احنا بالنسبة لي انا نشكر كل من ساهم في نجاح هذا الويبينار، وعلى الأخي اليوم احمد الهيوي وعايشة ماذا بينا ياخذوا كلمة قبل ما ياخذ علي الكلمة، وبرضو عايشة في الكلمة الثانية باش تعطينا بروجرام تاع الويبينار. ونزيد نرحب بالأخيان كل مهندسين كل كما قال سيد العميد اللي فادة موجودة، إن شاء الله يصير تشخيص الويبينار هذا ونخرجوا منه ورقة عمل صغيرة تفيد الناس كل وتكون في الأرشيف العمادة، كون فما مهندسين تابروا ويكونوا كما شفت من التعليق اللي عند التعليقات اللي هما أخذت حاجز في نفسي، كون المهندس التونسي قادر باش يفعل وقادر باش يفيد وقادر باش ينور البلاد سواء في البلاد ولا خارج البلاد. إن شاء الله نكونوا بالهندسة نقودوا البلاد تاعنا في الخير، وخارج من خارج البلاد كيف كيف نقودوا المهندسين والهندسة التونسية باش يصير نفع على المستوى الوطني. وإن شاء الله هذا هو خلاص كلمتي. ولا نعم مر الكلمة سي أحمد وبعد لي عايشة تقدمنا الويبينار إن شاء الله. شكرا حسان، شكرا سيد العميد. نحب نذكر اللي سيد العميد المهندسين التونسيين سيد كمال سحنون كان معنا في الفترة الأولى 3 سنين الأولين 2016 2019، كان عاوننا برشا الهيئة الجهوية المدنيين، الحق وقف معنا وعاوننا باللي يقدر، وبعد النجاح بتاعنا يكون هو ديما معنا سي كمال، واحنا فرحانين بالتواصل مع هو. نحب نذكر ان المناسبه هذه الويبينار اليوم حبينا نعملوا تكريم المهندس علي كرش، على خاطر السيد عميد سي علي تصنف سنا برمي معناها 2% من الباحثين في العالم، اللي برمي 2% من الباحثين في العالم اعطوا نتيجه سنين. ففرصة سيد العميد حبينا نكرموه ونعطوه تاخذ كلمة أنت وتعمل التكريم لشعلي، وهذه فرصة باش نحبوا السنة الحميدة هذه نحاولوا نبحثوا على الإطار تاعنا الخارج الوطن ونحاولوا نعرفوا به ونحاولوا معناها نتواصل معهم للي فادة يفيدونا وينصحونا ونتعلموا منهم ونتعرفوا عليهم. وإن شاء الله مدنين بدينا بها، وإن شاء الله الهيئة الجهوية الأخرين يكملوا على المنوال هذا، ونطلب من سي علي إذا كان عنده دي كونتاكت أخرين باحثين كيف
كيف معناها المجالات الأخرى ينجم نتواصل معاهم ونتعلموا منهم، وفرصة الحق فرحانين بها الكل، وفرحان بسيد العميد اللي حضر معنا غير بالخاطر، وديما سي كمال وين نستدعوه مدنين يحضر الحمد لله. فرحانين بيك سي كمال، ونستنوك تعاوننا مدنين، تعاوننا بكل شيء. شكرا سيد العميد، كمل ليك احسن. عايشة فوالا قدمينا الويبينار ونتوكل على ربي. عايشة دونك حتىني نشكر سيادة العميد على الحضور نتاعها، ديما حاضر وديما يستجيب لأي محاضرة نعملوها، دونك فرحانين بحضورك سيادة العميد. كذلك نشكر سعلي الاستجابة اللي باش قدم لنا هذه، دونك نكرموه على خاطر هو كيف ما قال أحمد جي أحسن من أحسن، معنا ضمن الليستة 2% من أحسن علماء سنة 2019. هي الفكرة جت معناها من هذه، معناها كيف هو أشعة، معناها إشعاع، عمل أشعة في أشعة في العالم كامل، حبينا إحنا معناها نجيبوه في المحاضرة هذه باش يقدم لنا الإضافة. دونك البروغرام سيرون كاتر بوان قدمهم لنا سعلي، والمدة بتاعت المحاضرة ساعتين، وبحتالي المحاضرة باش تكون بالإنجليزية دونك، والنقاش باش يكون بالعربي. تفضل سعلي. مرحبا الاخ عائشه، بارك الله فيك. حبيت نشكر سي كمال العميد وسيد احمد، سهل لنا الالتقاء هذا. حبيت زاد نستسمحكم باش نحكي باللغه الانجليزيه، يعني هي المفروض راني نتكلم بالعربيه بما اني نحكي مع مهندسين عرب يعني من تونس، لكن للاسف الريشيرش هذه عملتها والابحاث هذه عملتهم باللغه الانجليزيه، فاسهل لي كوني نقدمهم باللغة دي. أنا الحق ما كنتش نعرف اللي راهي المحاضرة ساعتين، فأنا حضرت تقريباً 30 سلايدز، راح معنا نمشي فيهم بشوي بشوي بإذن الله، معناتها ممكن نكمل 45 دقيقة ماكسيموم يعني، فما راح مش ناخذ منكم وقت. فالحاجة الثانية هي كوني حضرت سلايدز، فلازم نبدأ معناتها نقدم لكم الدياپوزيتيف اللي عندي حضرتكم. طيب نبدأ باللغة الإنجليزية يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. So good afternoon everyone. Thank you very much for being here. It's a real pleasure for me to talk to you today about some of the research activities that I've been conducting for the last few years. These are research activities that are variable in nature. I have done work that is related to mineral processing, some work that is related to mechanics of materials and structures, and so on and so forth. These are activities that are relevant to civil engineering, they are relevant to mining engineering, but they are also important for processing engineers. So, these are research activities that are multidisciplinary in nature, and I'm trying to really summarize a few things today. I'll not be going into any technical details, but the idea is to really give you a flavor of what I have been doing in the past couple of years. Now, it's really not an academic sort of lecture where I'll be trying to enter into details of the technical aspects. I'm just giving you a general idea of what this research is. Now, as you can see, I'll be speaking pretty quickly. So my English is as you hear it now, but if you feel that I'm talking too fast, or if you feel that I'm not explaining things properly, but to the point where you are missing certain things, please let me know, and I'm happy to actually go slower than that. So I'll leave it there in terms of introduction, and I'd like to give you I'd like to describe the outline of this presentation. So I have three parts in this presentation. I'll be starting with a little or a brief biography, a little bit of description of my qualifications, then the professional experience that I have, and a few words about the research interests that I have. Then in the second part of this presentation, I'll be focusing on the recycling of lithium processing residues. So these are tailings, basically materials that are left over after you process the lithium-bearing
the lithium containing minerals. So in this particular part, I'll be discussing why lithium, why did I select lithium to work on? And then what are these residues that are leftovers as you process lithium? And then what are they useful for? And then a few words about the learned lessons from this experience. So whatever results we have obtained, a little bit of conclusion there and so on. The third part would be about the eco-benign recovery of gold using glycine. This is a new process. This has not been done much in the past. Actually, existing processes are essentially based on cyanide, for example. So that's really the robust and common tool or common lixiviant that is used to process gold. So glycine is a relatively new discovery. And we are focusing on it here in Australia because Australia is one of the countries where gold is produced the most. So actually one of the largest producers of gold. And gold is pretty common as a mining activity here in Western Australia because there are some of the largest deposits of gold that are in the globe. And there's a lot of research that is going on at the moment on lixiviants that can process gold and can process them at an environmentally friendly way. So really this environmentally friendliness is important because that's what guarantees sustainability and guarantees, you know, the longer use of lixiviants and to avoid harming the environment, of course. So now in this particular part, I have three components. There'll be an in-situ leaching. I'll be describing the in-situ leaching. Then there's the laboratory scale experiments, some of the laboratory scale experiments that we have conducted so far, and some learned lessons. So as you can see, I'm actually keeping it really to a low level and just to make sure that, you know, we get the idea, a flavor of the idea. Yes, so then I actually start with the first, so I'd like to start with the first component of this presentation, which is about the brief biography. You know, again, I said that there will be three points in there or three or four points there. So I'll actually go through them one by one. Now, in terms of education, I have done a higher doctorate, which is the Habilitation à diriger de recherche, which I did in the Paris-Saclay University. It's actually, I did it actually in the École Normale Supérieure de Cachan, which is one of the top universities in France. And I did my habilitation on engineering sciences. So this was done pretty recently in 2013. Before then, I did my PhD and master's degree in the École Nationale des Ponts et Chaussées in Paris, where I did my PhD on structures and materials. And I did my master's degree in the same school on mechanics of solids, materials and structures. And in 2001, I graduated from the École Polytechnique de Tunisie, so Tunisia Polytechnic School. This is the school I'm talking about. And at that stage, I was basically focusing on the major was on mechanics and materials, right? But as most of you guys probably know, the degree in the École Polytechnique is actually a multidisciplinary degree. So people graduate with knowledge in many fields of engineering, including, for example, resources, including electrical engineering, some computer science. So it's really a degree where you learn many disciplines. But there is then a major. So by the end of the studies, people would actually focus on either mechanics of materials or CNOE system, which means systems and signals, which is more electrical and computer science. And then there is a third specialty, which is related to management and finance. So that's really regarding the degree of at the École Polytechnique. So just to say a few words about this degree here, this is something that I'm particularly proud of. You know, my experience at the École Polytechnique was pretty unique. You know, that's probably the place where I got the most in terms of knowledge. I'm now teaching myself, you know, at the
University of Western Australia, but I can tell you that the level of engineering that I studied in Tunisia is really as good or even better than the level of engineering that I have seen in other international universities that are way more ranked or better ranked than Tunisian universities. So really this gives you an idea of the value of our education in Tunisia. This is something that one has to really be proud of. This is my own experience. I'm not saying that people have the same experience. Perhaps you would find people who will tell you, no, this is not true. You know, the education is not so good. But my experience is that our education system, especially in engineering, is one of the best, in fact. So before joining the École Polytechnique, I actually did my preparatory school, which is Les Instituts Préparatoires. Donc ça, I have done that in the in a school in Nebel. And that is another place where I learned a lot again. You know, this is something that I'm still, so the mathematics and physics that we studied there are still important for me today. You know, to this particular point, I still remember some of the details that I studied there, which helped me achieve what I have been able to achieve. I also studied at the High School of Médine, at l'école, donc le lycée secondaire de Médine. Et avant ça, and before then, I actually studied at the primary school of Switir. So I'll actually show you where Switir is now, because I'm pretty sure some of you guys know about it. So if you know Midni, that's where it is, and that's Zarzis, basically, and that's the island Djerba. So Switir is actually situated in this point here. That's where I grew up, in that particular point there in the globe. I actually grew up and learned a lot of things from family and close. So that's basically the starting point, and then obviously I studied in Medine, the Lycée Technique de Medine, and then I continued from there. All right, so now I'd like to say a few words about my professional experience. So I have been working with the University of Australia, of Western Australia, for the last 8 to 9 years as an I started as a senior lecturer, and then I was promoted to associate professor in 2016. And I'm focusing now on civil and mining engineering applications. So I'd like to show you how the campus looks like. So this is the University of Western Australia, and the campus is really a beautiful one. Some of my colleagues, Fethi, for example, who is here in the audience, visited me at some stage, and it's one of the beautiful places that you could see in WA. So my office is actually located in this part of the picture. And so the campus is close to the Swan River, and really it's one of the places that are inspiring, and it's a good experience to actually be able to work on this sort of places. Before then, before joining the UWA, I actually worked for the Commonwealth Scientific and Industrial Research Organization, which is one of the largest research organizations here in Australia. And I worked there as a senior research scientist. Before coming to Australia, I was actually working as an assistant professor at the Petroleum Institute of Abu Dhabi, and I did that between 2007 and 2009. That was also a very interesting experience for me. In fact, that was my first academic experience after graduating from the École des Ponts in France. Before joining the Petroleum Institute, I was obviously doing my PhD in France. But before doing my PhD in France, I actually worked as a research engineer in Sultan Qaboos University in Oman. And I worked as a project engineer at the Polina Group in Tunisia. So I have an experience as an engineer locally in Tunisia, and that is something that I'm pretty proud of as well. So now I'd like to summarize very quickly what sort of research interests I have. I have worked on a number of important topics in the past. Among these topics, I focused on multiphysics modeling. So by multiphysics modeling, I mean the coupling of chemical, mechanical, thermal, and hydraulic processes. So
The common point between all these processes is actually the concept of thermodynamics and the concept of conservation of mass, conservation of energy, the first and second principles of thermodynamics. So these are, you know, very enabling principles that one has to really understand, so that you basically, or the engineer becomes, you know, innovative, basically becomes really, can make a difference. So understanding all these processes is very important, because understanding, for example, the mechanical aspect only, or the civil only, or the thermal only, etc., would actually be always limiting. But when you focus on the various components and you actually really see where the overlap is, that's when you start getting the benefit of all these sciences that have been developed in the past. So metaphysics modeling is one of the things that I really like, and I have been developing theories on that for a few years. I also worked on the dynamics and vibration of granular materials. For example, I have developed discrete and modeling approaches to do that. This sort of approaches applies, for example, wherever you see granular materials, these approaches apply. For example, they can apply for civil engineering when you talk about pavements, for example, or you talk about trains, etc. So the stability of the granular materials that you could see there, etc. So those are things where molecular dynamics and discrete element modeling can be very relevant. So this is an area that I have worked on for a couple of years. And in fact, I did my PhD on this topic here, which is the dynamics and vibration of granular materials. Then I also have done a fair bit of work on metal forming and plasticity. So we have done some work on the expandable tubular technology. And this was between 2002 and 2010. And our contributions in this area are still very useful and being used by researchers all over the globe, you know, including in China, in Korea, and also in the Gulf region, and so on. So this is something that, you know, we spent some time on, and it is still there in the literature that is available for engineers to tap into. Another area that I worked on in the past couple of years is rock mechanics. So in terms of rock mechanics, I focused, for example, on drilling and blasting. I focused on understanding the micro, the effect of the micro scale on the overall behavior of rocks, etc. And these are some simulations that we have done. And this is an SEM image that actually describes some rock samples. So this is a summary of some of the research interests that I have that are pretty relevant for researchers. Now, in this presentation, as I mentioned earlier, my second part is actually on the recycling of lithium processing residues. And for the recycling of lithium processing residues, I'd like to actually focus on why I selected lithium, what are these residues that I'm focusing on, basically what are the characteristics of these residues, and then how are they useful for us. And then obviously I'll also discuss some of the lessons that I learned from these concepts. So why lithium? Why am I focusing on lithium and interested in them? Now, lithium is attracting a lot of attention nowadays, especially in the last 10 years. The interest in lithium has increased a lot. Now, I will discuss in a moment why is that. But before I get there, I'd like to tell you what lithium can do and why is it important. Now, lithium can be found, for example, in spodumene. Spodumene is a mineral that is a pegmatite, basically. So that's a mineral that contains lithium. So that's one of the sources of lithium that can be found on the globe. In particular, spodumene is pretty abundant here in Australia. So Australia is one of the richest places in terms of spodumene. But spodumene can also be found in other places. And there are other minerals that contain lithium. But obviously, spodumene has the highest concentration of lithium among all the possible minerals that can be found out there. Now, when you process that,
So as is, the spodumene itself is not so expensive. However, once you process spodumene, you'll actually be able to generate either a lithium carbonate or a lithium hydroxide. And then when you do that, you actually increase the value of your lithium. But if you continue along with the value chain, you'll actually come up with batteries. And these batteries are actually 500 times more expensive than the spodumene itself. So in reality, by improving the value of your material, you'll actually be gaining much more than selling it as is. And the motivation, so the first motivation is really to process those lithium resources that the Australian land has, to be able to add value, you know, instead of actually selling spodumene as is, as Australia has been doing for many, many years. The idea is to really cover all the value chain and now try to sell those new products, which are actually batteries in the end. Or at least if you cannot sell batteries, at least you can sell cathodes or anodes, and you can actually sell carbonates, lithium carbonates or something like this. So really making more value out of the resources that the country has. Now, this applies in this particular case to Australia, but it actually also applies to many other places, including Tunisia. For example, in Tunisia, we have resources that we are selling as they are. We could have done much more or much better if we could actually have made better valued products out of them. For example, you can talk about olive oil, you can talk about all sorts of other materials, which can actually have much better values if they are improved, you know, if people can actually add some value to them and then sell them at the highest level possible. So that's one of the motivations of my of this research. The second motivation is in terms of resources and reserves. This is a graph, or this is a figure that I produced in 2019 in a paper that was published in Minerals Engineering. And it actually shows you how the resources, the distribution of resources is. And you can see that Australia has about 10% of those resources. The rest are actually in the USA, in China, and other countries, including Bolivia, for example. Bolivia has a lot of resources in lithium, but these resources that are in Bolivia are actually in brine. So they are actually in water. The lithium there is actually dissolved in water. And there is another issue with the lithium in Bolivia, which is the political stability of that country. So in general, you know, the Southern American countries are actually not as stable as Australia or China or other countries. So therefore, extracting those materials from these countries becomes very difficult, given those political circumstances, which does not encourage investors to go and develop those resources. Therefore, you can actually see right in the next figure, you can see that Bolivia is not, the resources that are available in Bolivia do not show up here in the reserves. So only the resources that are basically some of the resources that are in Chile, for example, are almost all extractable. Again, you know, the resources that are in Chile are actually in lacustrine environment, which means in brine. And most of the South American resources are actually in brine. But then Chile is way more advanced in terms of, you know, putting value to its resources. And that's why you can actually see that its reserves are pretty important. Then the next highest country that has reserves is Australia, with about 20% of the reserves. And Argentina is actually also has also a pretty large reserve in terms of lithium. Now, the next curve shows, So this is the second point that motivates my research. So the fact that Australia has a lot of resources and reserves of lithium minerals motivates my research. So I want to understand a bit more about this. Now, the third point that motivates my research is the demand on lithium. So there is a demand that is increasing pretty fast with the years. So these are obviously predictions here, but up to here, they are actually actual numbers. And as you can see, the demand on lithium will continue to increase for many years. And that is explained by the demand for electric vehicles. This is something that in many, many countries, people are really not caring about too much. But the future
is actually not in oil and gas. The future is, in, at least in my opinion, and in the opinion of many other researchers like me, the future is actually in renewable energies and in lithium batteries and in hydrogen batteries, etc. So with time, you will probably see much less cars running with petrol or diesel. You'll probably see more cars running with lithium batteries or with hydrogen. And this is something that is reflected in this curve here, because you can actually see that electrical vehicles will be demanding a lot of the lithium that is being produced. And then you have also energy storage. And energy storage, we are talking about the storage of renewable energies here. This is really important because understanding all these strategies can actually help engineers understand what the future is going to be looking like. And this can, I can tell you, for example, that most of the companies, like, for example, BMW, Mercedes, etc., you know, a lot of companies, Toyota or even Nissan, every car making company has its own version of electrical vehicles. So that means that in the future, there will be a lot of focus on this type of cars. And that means that batteries, for example, lithium batteries would be something to think about in the future. So now that's regarding why I'm actually focusing on lithium as a candidate to focus on, to work on. What are the residues that we are talking about? Now, I don't want to actually go into any details of how you extract lithium from spodumene, but that can be found in my paper that I published in 2019. So really the process is not so difficult to tell. The process itself has been there for the last 50 years or so. So what I want to focus on is what are these residues? So when you process lithium, you will end up having a lithium hydroxide or a lithium carbonate, but then you will also end up having a residue, you know, some solid waste that is sitting there and that will basically be thrown in the landfill, unless you find a solution for it. And that's really the idea here. The idea is to really try to make some value out of these resources, out of these residues, instead of throwing them away as wastes, you could actually recycle those wastes and make use of them. So what is the idea? The idea is to check whether they can be used anywhere. So we checked, we actually used SEM, which is a technique to observe, you know, what's going on in the material. And we compared the residue itself. So this is the residue. Basically, those are some particles of that residue. This is the residue when it is calcined, which means you actually increase its temperature and you check what happens to it. And here, you know, is the residue again, but just with the zoom. And you can actually see in it, there are some particles which are basically aluminum silicates, other particles, which are these elongated ones here, are actually made of gypsum and so on and so forth. We have also done a particle size distribution, and we have noticed that its size is pretty close to other materials that are considered as cementitious materials. And we also checked with the XRD, we checked the composition, and we noticed that there is a lot of quartz in these residues. Apart from that, there are pyrophyllites. So these pyrophyllites are actually aluminum silicates. So they contain in their microstructure, they contain alumina and they contain quartz. So it's some sort of combination of the two, plus water or OH. And then you also have a little bit of spodumene, which is residual spodumene, which means the spodumene that has not reacted. And then you have gypsum in it, as we discussed before. So that's what the composition is. Now, so I worked with a couple of companies that are located here in Western Australia. One of them is called Tianqi, and the other one is Covalent. Now, with Tianqi, I actually published the work already, so therefore I'm talking about it here and I'm presenting it. But with Covalent, I have not published the work yet, so I'm still under agreement with them not to talk about their composition. But that agreement or embargo is going to be removed soon. So therefore, I'm actually putting a line there to hide their numbers. However, their numbers are not so far from Tianqi. And in fact, you can just ignore that and focus on what Tianqi has as composition.
So that's the new material. And when you look at this material and compare it to kaolin, for example, or fly ash or slag, you can actually see that there are oxides that exist in this residue, but they exist also in kaolin, they exist in fly ash and slag. The same thing applies to calcium oxide or other elements that are actually, or quartz. You can see that there is plenty of quartz here, and plenty of alumina, plenty of CaO. These particular oxides are extremely important for pozzolanic, they have pozzolanic properties. In fact, these materials, these particular materials, can actually replace cement. Why? Because their composition allow them to react in the presence of water to create some gels, and these gels solidify with time. And as they solidify, they can actually make a construction material. So what people use them for, they actually include them in, for example, in construction materials, they can include them in ceramics, they can include them in various applications. And that's really where what we are focusing on. So the idea here is to actually take those residues and make cementitious materials out of them. We also tested the behavior of these materials under high temperature. And we noticed that we have behavior that is pretty similar to the behavior of kaolin, for example, because you have some sort of variation of mass with respect to temperature. We explained that variation of mass by dehydration of quartz, because you have some water that gets attached to quartz, but you have also OH that gets attached to quartz as the process goes. And if you elevate the temperature, that can actually disappear. So if you heat up your material, it'll probably get better reactivity anyway. So we actually designed a number of mixes. So we actually mixed this residue with a number of other pozzolanic materials. For example, we mixed them with slag and with fly ash with various percentages, and we checked. I hardly hear Mr. Shukr. Can you please repeat your question? Do you have a question, please? No question, Ali. Okay, no problem. All right then. So we actually tested all these mixes that you see there, and we noticed that as you do these mixes, you actually obtain very high compressor strength. For those who work with concrete, for example, compressive strength of concrete is actually around 25 megapascal or so. So these results are pretty interesting, in fact, because we are obtaining about 90 megapascals in certain cases, in certain mixes. So that was pretty encouraging. And we actually have seen that those particles react pretty well with their environment. And actually, there is clear cementation, as you can see here in these SEM figures. So the conclusion that we made out of this was that those materials can actually be used to make construction, for example. They can be used as a cement replacement material, but they can also be used, for example, in ceramics in the future. And this was actually a real discovery, because no one has worked on this before. And this was a pretty good result for us to approach the industry and then get some collaboration going with them. Now, what are the lessons that we can take from this experience? Well, the first thing is that the lithium processing residues can be used as cement replacement materials. In the presence of those lithium processing residues, the setting time increases, right? So, and that was important because if you use fly ash or slag only, then the setting time is very short. So they would actually set very, very quickly. But because of the presence of gypsum, the process takes much more time here, which is good because you don't want the material to solidify very, very quickly, especially in real life construction projects. But then more research is required to understand, for example, the behavior of these materials and at large scale. And then we also noted that
the efflorescence, which is an indication of salts that appear on the surface of the material, is actually pretty similar to what you observe when you use GBS, for example, which is the slag. Now, I actually put here two bullet points for the Tunisian context. I do believe that this same process that we used here for the lithium residues can apply for the phosphate mining tailings. And these are pretty abundant in Tunisia, as I know. And in fact, I actually know, I have colleagues in Morocco who actually worked on the exact same thing, and they have produced very interesting results. So if you guys explore that, that would be an interesting thing to look at. They can also, so the same thing that we applied here, they can apply as well to other byproducts that contain aluminum silicates. So these can be excellent candidates to add more value to those byproducts or those wastes instead of just throwing them away in landfills. So with that, I actually reached the second part of my presentation, which is about the eco-benign recovery of gold using glycine. But before I get there, I just wanted to check if you guys have any questions so far. I know that I would be answering some of your questions by the end, but if you have a question now that is burning and that you don't want to, and you don't want to wait until the end of the session, then you can actually ask now if you wish. Otherwise, I'll just continue. Right, so I'll take that as a no question, and I will continue with the third part of this presentation, which is about the eco-benign recovery of gold using glycine. So I'd like to go through a little bit of context here, then I'd like to introduce a concept that is known as the in-situ leaching, and then I'd like to describe a little bit from some of the experimental work that we have done in the past. And again, I have some learned lessons that I would like to share with you. Now, a little bit of background here. So the mining of gold. So how much gold is being mined? Where is it, etc.? Really some numbers there. So there are currently about 439 undeveloped deposits or producing mines. So these mines are actually producing about 3 billion ounces of gold, which is about 90,000 tons of gold that are actually held in these producing mines or in these undeveloped deposits. So that is actually a pretty large number. In fact, those are considered as resources. So they are not reserves. I don't know whether you guys know the difference or not, but reserves are the materials that you could are more accessible than resources. Anyway, so that's basically the amount that is probably available in these undeveloped deposits or producing mines. Now, among these deposits, so to actually produce this amount of gold that you see there, you would actually need to move about 113 billion tons of earth. To produce 3 billion tons of gold, you actually need to move 113 billion tons of earth. So that means that there is a lot of waste there, so a lot of materials that would actually be moved and disturbed without, just to get rid of them later on, so that you can actually get about 3% only. So 3% is all what you get. In fact, 3% is actually even a high number for what I'm talking about here. So just to give you an idea, to produce one ring, and you give that to your fiance, for example, you would actually require 20 tons of earth. You need to move 20 tons of earth to get a ring of gold. So that gives you an idea of how much disturbance to the environment you are talking about. Now, a little bit of context again, the amount of gold that has been produced so far that exists out there, you know, that is, for example, stored in the big countries' safes, for example, and so on, is actually about quarter the size of the Arc de Triomphe. You probably know the Arc de Triomphe. This is one of the known buildings in Paris. So it's actually in the Champs-Élysées, very close to the, so it's really a very well-known area. So to give you an idea, the Arc de Triomphe is about 50 meters long. It's, you would say it's actually like a square, you know, with a 50 by 50 by 50
sort of signs. It's really pretty impressive, you know, when you go, for example, you can actually see these guys there, the little people who give you an idea of what the Arc de Triomphe looks like. But that's not, I'm not here to talk about the Arc de Triomphe. I'm actually here to talk about this bit here, which represents the amount of gold that has been produced during the human history. And that is about 20 meters by 20 meters by 20 meters gold, which is pretty large as an amount of gold. Now, what I have here, this little square that you have there, are actually the reserves. You know, what are the reserves that are now available to be extracted? So that's what has been extracted. This is what is, you know, available out there and can actually be extracted because they are reserves. Now, only at least 28% of that will never be extracted because of the deficiencies in the metallurgy methods and pit designs that are available today. Now, why am I talking about all this? I'm talking about this to propose, if you want, or to actually attract your attention to an alternative technique to open pit mining, because most of the gold that is extracted nowadays is actually extracted using open pit or using underground mining. But those techniques require a lot of earth moving, which means require the creation of a lot of waste. So the idea is to have an alternative that can actually play an important role in reducing these wastes. So that's really the motivation of my research here. Now, this particular research project has been initiated through a discovery grant that I obtained from the Australian Research Council on the benign recovery of precious metals using glycine. This is a research activity that has involved a number of students and research postdocs, so PhD students, for example, and also master students. The idea or the long-term idea of this research is to be able to produce gold or other materials using in-situ leaching. So instead of actually moving a lot of earth instead of using open pit mining, you would actually be injecting fluids. So you'd be injecting fluids that contain some lixivian, which means some solution that can dissolve your valuable metal, and then recuperating all that fluid with the valuable metal with them, and then extracting the fluid and then processing that extracted fluid, removing the valuable metal and recycling and reusing whatever materials are left over. So that's the idea. This is not a completely crazy idea. In fact, it has been used, as I will actually explain to you in a moment. Now, why do we do that? Well, the reason is very simple. Instead of making a huge disturbance like the one you see there. So by the way, this one here is actually one of the largest pits of gold that exists here in the Kalgoorlie, in the area of Kalgoorlie, which is not far away, well, 600 kilometers away from the city where I am now in Western Australia. So this is about 1.5 kilometers long that way and about half a kilometer large. So it's really pretty impressive as a thing. I actually visited this place a few years ago, and it's pretty amazing how large it is. Now, that's a large disturbance, which means that you actually create a lot of waste. You can see here, those are the waste facilities that you have there. So you obviously, when you extract all those materials, you would actually get rid of a lot of waste there. And the idea here is to actually have an alternative to all this nonsense, because if you apply in-situ leaching, for example, you actually don't need to move all these materials because that's too expensive. All what you need is to actually inject fluids and extract the metal pretty easily. There are a lot of advantages there. For example, you would actually focus on low grade that is otherwise not accessible. Reduce hazards, you actually reduce the number of accidents, you reduce the dust, sound, and blasting. You also have a lower cost associated with it because you don't need any more mills, tailing dams, and waste dumps, which are there as you see them. And you have a little environmental disturbance as compared to open pit mining, for example. So that's really one of the motivations. Now, in-situ leaching has in fact been used in the past. And in fact, it is being used now to extract uranium. More than 50% of the uranium that is extracted
nowadays is extracted using in situ leaching. And that is being applied, for example, in Kazakhstan, which represents about 41% of the global production of uranium. It is also used in Canada, in Australia, and in Namibia, and Niger, Russia, and a lot of countries, including Australia, of course, and Uzbekistan. So what is the common thing here? I mean, you would actually notice that most of the countries that use this technique are not countries that are known for respecting the environment. Well, that's actually an issue because uranium is a dirty business, of course, and people would actually inject acids and sometimes caustic solutions to extract uranium. That is the, you know, there are a lot of debates around that and how to improve the process and how to confine, etc. But really the bottom line that I'm trying to actually put forward here is that it is possible to extract metals using in situ leaching, right? Which means using, by injecting fluids in your rock mass and then, you know, recuperating that fluid and then extracting the valuable metal from that. Now in the past, this technique has also been used to extract copper, for example. And as examples, there is the Gunnison Copper Project in the USA, the BHP's San Manuel Copper Project in Arizona, which worked until the 90s. There are a few other projects, for example, in Australia, which was a trial, and another project in Queensland, which commenced in the 90s and then stopped due to the lack of confinement. In terms of gold, it was also tested for gold. For example, in South Africa, it was tested around and was reported in 2006, but this was actually a trial. And there was an ISL, involuntary ISL case, which was done with cyanide. Now I have to tell you that cyanide is a very dangerous thing because if cyanide is a poison, so if someone consumes about 300 grams, they would die. In fact, I have cyanide in my lab, which I am using now to do some experiments, and there are a lot of constraints on how to use it. You know, when you put, for example, 0.0 grams of cyanide in the spoon, you actually really smell, you know, the smell of cyanide. It's pretty dangerous, actually. So, and in fact, I'm the only person who has the key to open and give the student, 0.0 grams of cyanide to actually do the testing. And then I have to close it again because it's so dangerous. And it's my responsibility to make sure that no one uses it. This is just to give you an idea of that this cyanide is very dangerous. If someone eats it or drinks it, they would die very quickly. So it has to be used with a lot of control. However, cyanide is being used, for example, in the mining industry to process, and there's a lot of control, of course, to process gold, because that's the only product that we know and that has proven itself for the last 100 years or so. And it has been so robust that it has not been replaced. However, because it is dangerous, not only to humans, but also to animals, there are a lot of approaches out there, or there is a lot of research nowadays to try to find alternatives. And my approach, or our approach about glycine, is actually one of the solutions that I think will actually have a future. And that's something that we are focusing on. Now, just to continue here, successful ISL has also been applied in Russia. Well, of course, you understand why Russia would actually do that. But obviously, there isn't really a commercial application yet. The reason is that you cannot use cyanide, because if it infiltrates in the aquifers, then it can affect people's life. And so therefore, cyanide is not a solution. You need alternative solutions. And that's what explains the next slide. So what are the alternative solutions? When people have worked on thiourea, for example, thiosulfate, thiocyanide, ammonia, halogens. So halogens, for example, iodine, mercury, and other things. But there is also glycine. So glycine has a lot of advantages in terms of economics, in terms of, for example, capital investment, availability, etc. But also in terms of process availability,
in the sense that, for example, in various aspects, in terms of limitations, in terms of large scale applications and things like this. But it's also good in terms of toxicity, because glycine is an amino acid that can actually be eaten. It's edible, so one can actually eat that. In fact, it is used as a as additive to make a lot of food. But what is the issue? Well, one of the issues with the glycine is that it's not recyclable. But one of the other problems is that it has not been investigated thoroughly yet. So there is a lot of research that is required to actually push it forward. But in the future, I think it will be really one of the important candidates to progress this area. All right. So now, what are the experiments that we conducted? Well, we conducted experiments, for example, in columns. So we put our ore in columns, and then we mixed them with our glycine solutions. And we checked, you know, how much gold can be extracted from that. We also developed a very interesting lab experiment. And we were the first team to actually do this sort of activity, especially with glycine. So what have we done? We developed something known as the microchannel. So this is a microchannel is made of a substrate and then a cover, and within all that there is a little channel that has a micro size. In fact, it has about 7 microns, of size. And then basically, so depth, in terms of depth, is about 12 microns, and in terms of length, it's about 4 millimeters or so. And now what you do then, so you spatter or you evaporate a layer of gold on that, and then you actually allow the light to go through that gold. And as the process goes, so as you are washing away this gold, the light can actually go through the layer, and then you can recuperate that using your camera. So in fact, it's a way to really check how much gold has been extracted. So we use this technique here to understand the kinetic of reaction. So the way you make this microchannel is by using a photoresist first, for example, and then you expose your material to the UV. You expose to UV, and then you expose to an oxygen and CF4 plasma, so that you can actually dig into it. Except the area that is protected by the photoresist. And then you apply your gold, so you spatter all the gold all over the place here, and then you wash the photoresist away, so you'll end up having only a layer of gold there, which you do the bonding and you obtain this little microchannel. So the fluid will actually run through this little space that is left there. So that's how the microchannel the microchannel looks like in the end. So there are openings there where you can actually inject your fluid, and at the same time you have your gold that is being evaporated on in the microchannel. So this is really technology intensive approach. So it actually requires a clean room, because any dust or anything is unacceptable in this context. So we actually use a clean room to do it. For example, this is where we make, the photoresist, and this is a centrifuge that can, distribute the photoresist in a uniform way. And this is the machine that we actually use to evaporate gold and so on. And then this is, a recording of what the process itself. So as you can see here, we are injecting our fluid to the left, and then the fluid flows on the gold. And then it washes away that gold, right? So, and as you can see, the glycine worked pretty well here, because you can see that the gold is being washed away as the fluid runs over our nano layer of gold, right? And you can actually see that the intensity of light that goes through it, increases with time. Obviously, it increases because the thickness of gold has changed. And in fact, we have done some measurements to actually link the intensity of light to the thickness of the material that we have. So that's what we actually, that's the way we characterize this approach to understand the kinetic reaction.
So we obtained a number of results, and I'm presenting some of them here. For example, we investigated the effect of concentration of glycine on the process. So we have noted that increasing the concentration of glycine increases the efficiency of the process. But we also have noted that increasing temperature can improve the process, right? So when you reach temperature 70 degrees, you can actually see that the layer of gold gets removed within about 20 minutes or so, which is pretty good actually. And we also have noted that pH has an influence on the process and so on and so forth. So a number of results that we obtained. Now, we learned a certain number of lessons there as well. So glycine can be used to extract gold. So that's one of the results of this. It has the advantage of being environmentally friendly. So it's edible. One can actually eat glycine, no problem. It is relatively slow compared to cyanide. However, it has the advantage of being environmentally friendly. Now, I'm trying to actually put this into the Tunisian concept. So glycine can be tested on other valuable elements that may exist in Tunisia, okay? I'm not aware of the existence of gold in Tunisia. However, I know that there are other elements that could be relevant for it. There is also, it could also be interesting for extraction of many, many elements that can be found in recyclable electronic devices. Okay, and this is a hint here for those who could actually be interested in developing this further. So these are some papers that we published in the last couple of years on the review of methods for liberating lithium from pegmatites. So that gives you an idea of what sort of activities we have done here. And basically, I invite you to actually check these references, which can be relevant for it. Right, so that's pretty much all what I had to say today. And now I'm open to answer some of your questions if you have any. And thank you very much for your attention. Hopefully, I haven't taken too much of your time then. يعطيك الصحة سالي. يسلمك عايشك. عايشك. أما قبل كل شيء كان تسمح إذا كان possible تنجمش تعملنا un petit résumé en français. نجم نعمل un petit résumé en français. يعطيك الصحة نكون لك شاكرين. خاطر مش الماجوريتي الكل اللي متروزو لا لونغ أنجلي دونك de préférence un petit résumé en français ça sera beaucoup mieux. Oui, pas de problème. Je peux écrire ça en français. مشكور سالي بارك الله فيك حسين يعطيك الصحة الأمانة معناتها ال الويبينار معناتها الإكسبوزي أون أونجلي براتيكمون فما خيانة معناتها إيزون ميتريزي وفما بليزيور انجينيور بحكم لا لونغ فرونسيز معناتها سي بوسيبل كيما قالت مادموزيل سميرة فماش إمكانية قدمنا معناتها ان تي كي تريزومي ولا فيدنا بكل سرور بكل سرور تقصد يعني ريزومي تو يعني اوكي سامحني انا مش في بالي ريزومي يعني ريزومي مع كتوب طبعا اكيد عفوا ما فهمتش القصه نعم ف تلخيص سريع يعني للموضوع هذا فانا حكيت على ثلاث اشياء يعني اولا بديت نحكي على الـ على الـ على البروفيل تاعي معناتها جي بارلي ان تي بو دو جي ديسكوتي ان تي بو مون بروفيل ان فيت
Alors, j'ai étudié à l'École des Ponts et Chaussées où j'ai fait ma thèse de doctorat, où j'ai travaillé sur les matériaux granulaires. J'ai fait aussi donc un HDR, une habilitation à diriger des recherches à l'École normale supérieure de Cachan. Ça fait partie de l'Université Paris-Saclay. Et puis j'ai fait mes études donc à l'École polytechnique, et j'ai parlé à l'École polytechnique de Tunisie. Et là, j'ai parlé en fait de l'importance des études d'ingénieurs en Tunisie. En fait, comme moi-même, je suis enseignant en ce moment ici à l'Université Western Australia. Et en fait, les études que j'ai fait, que j'ai faites à l'École polytechnique, sont vraiment aussi, très valables. C'est-à-dire que j'ai appris tellement de l'École polytechnique que je suis capable maintenant de me comparer à des ingénieurs à l'échelle internationale. Et en fait, les études que nous avons faites étaient beaucoup plus poussées que ce que je suis en train d'enseigner maintenant à l'Université Western Australia. En fait, il y a des choses que nous avons étudiées, par exemple la communication. En fait, à l'École polytechnique, on nous a enseigné comment parler en français, par exemple, comment présenter des recherches, etc. On a étudié des mathématiques. En fait, on a utilisé beaucoup de maths pendant nos études, etc. On avait fait beaucoup de statistiques, on avait fait de l'électronique, de l'automatique, la mécanique, le design, etc. Et en fait, nos étudiants maintenant, dans une université qui est top, l'une des top, c'est-à-dire elle est classée parmi les 100 premières universités au monde, ils n'offrent pas ce genre de programme. Et ça, c'est une vraie fierté, en fait, pour la Tunisie, parce que, à mon avis, ça, c'est quelque chose de très important. Il va falloir mettre la valeur sur ce genre d'études. Et donc, c'est une expérience. Et je sais très bien qu'en fait, mes collègues, par exemple, qui ont fait l'École nationale d'ingénieurs à Tunis, ou bien l'ENIG, etc., ils ont fait des études après en France, et je les ai rencontrés. En fait, l'ingénieur tunisien est un ingénieur très qualifié, qui a beaucoup qui a un très, très fort background, et ça, c'est quelque chose dont on devrait être vraiment fier. Alors, donc, ça, c'était le début de ma présentation. Et après, donc, j'ai expliquer que j'ai fait un certain nombre d'études dans le passé, y compris donc des études sur la multiphysique, c'est-à-dire travailler sur les problèmes thermiques, mécaniques, chimiques, etc. Donc combiner tous ces mécanismes, etc. pour essayer de comprendre la nature, en fait. Et puis on a travaillé aussi sur les formages de métaux. Ça, c'est quelque chose que je travaille là-dessus avec mon collègue Fethi Apesif, qui est dans l'audience, et puis aussi avec d'autres collègues. Nous avons travaillé aussi sur les mécaniques des roches, et en fait, mon ami Saïd Hamdi, par exemple, qui est professeur à l'école d'ingénieurs Tunis, qui est spécialiste en fait de la mécanique des roches. Nous avons quelques collaborations là-dessus. Donc ça, c'était à propos de mon profil de chercheur et quelles sont les études que j'avais faites. Puis après, donc, j'ai parlé recyclage des résidus de lithium. Donc, le processus de lithium est bien documenté, en fait, parce que c'est un processus qui a été inventé il y a une cinquantaine d'années à peu près, et ça n'a pas vraiment beaucoup changé après. Donc c'est un processus qui est tellement vieux que ça ne va pas changer tout de suite, en fait. Donc c'est quelque chose de très commun, les gens utilisent ça. Alors après, la nouveauté, c'est surtout la nouveauté de ma recherche, c'est surtout dans l'utilisation des résidus. Alors quels sont ces résidus-là? Ce sont les matériaux qui résultent de du processus de transformation. Alors, l'idée, en fait, c'est de prendre le spodumène, qui est le minéral qui contient le lithium, faire le processus, et puis après, il y a un résidu solide qui reste. Alors, ce résidu-là,
d'habitude, on le jette dans la nature, en fait. Mais l'idée, là, c'est de prendre ce matériau-là et de transformer ça en matériau de construction. Donc, pour remplacer justement le ciment, par exemple. Et j'ai en fait parlé, par exemple, de l'importance du lithium en soi. Pourquoi je m'intéresse au lithium en premier lieu? Alors, je m'intéresse au lithium parce que, pour plusieurs raisons. Une des raisons, c'est qu'il y a une grande demande sur le lithium en ce moment. Parce que le lithium, il sert à faire des batteries, par exemple, mais il sert aussi à faire d'autres matériaux, enfin, ça permet de faire des céramiques, etc., et d'autres matériaux. Et donc, c'est pour ça que je me suis intéressé au lithium. Et là, quand j'ai parlé de ça, j'ai donné un conseil à mes collègues ingénieurs en Tunisie. Alors, mon conseil était le fait que le mouvement que j'arrive à voir maintenant avec mes collègues, et puis là, par exemple, mon collègue Fethi Abbas est là dans l'audience, peut peut-être commenter à ça. Il y a une tendance en ce moment d'utiliser des voitures électriques et de développer des voitures qui n'utilisent pas les fuels, les fossil fuels, c'est-à-dire le diesel, etc. Enfin, en fait, les voitures qui sont en train d'être développées en ce moment sont des voitures électriques ou bien des voitures qui utilisent l'hydrogène. Toutes les compagnies de fabrication de voitures que je connais, par exemple BMW, Mercedes, Nissan, etc., enfin, toutes ces voitures-là, n'en parlant pas de Tesla et tout ça, en fait, ils développent des voitures électriques. Et donc, du coup, ces véhicules-là vont demander beaucoup, beaucoup de lithium dans l'avenir. Et pour ça, c'est pour ça qu'en fait, il va falloir regarder ce lithium, regarder quels sont les processus, mais regarder aussi quelles sont les énergies renouvelables qu'il va falloir exploiter. Et en Tunisie, en fait, nous sommes dans une situation très, très favorable parce que nous avons, par exemple, l'énergie solaire. Il y a l'énergie géothermique. Il y a l'énergie géothermique qui est extraite, par exemple, de l'eau chaude, etc. Enfin, ce genre d'application, et j'invite en fait mes collègues à regarder ça parce que c'est la langue de l'avenir. Et quand en fait on a pris ces résidus-là, on a testé ces résidus, on a regardé la composition, on a remarqué qu'ils ont à peu près les mêmes compositions que les slag et les fly ash. Alors, les slag et les fly ash, je ne sais pas comment dire ça en français, mais fly ash, je crois que c'est le cendre volante. Ça devrait être la cendre volante. Et le GBS, c'est le matériau en fait, qui résulte de la fabrication de l'acier. D'accord? Dans les hauts fourneaux, en fait, quand on fabrique l'acier dans les hauts fourneaux, il y a toute une couche d'impureté qui résulte du processus. Et en fait, cette couche d'impureté, elle contient beaucoup de calcium, d'oxyde de calcium. Elle contient aussi des silicas et puis de l'alumina, etc. Et en fait, ces matériaux-là, ils sont importants parce qu'ils peuvent être utilisés comme cement replacement materials, c'est-à-dire ils peuvent remplacer le ciment. Quand on veut faire des matériaux de construction, ils peuvent remplacer le ciment, mais ils peuvent aussi être utilisés dans les céramiques. Et c'est dans ce cadre-là qu'on a découvert que le résidu de lithium peut être utilisé pour faire des céramiques ou bien pour faire des matériaux de construction. Et c'est là-dessus que j'ai attiré l'attention de mes collègues sur le fait que en Tunisie, par exemple, il y a les phosphates. Et en fait, les résidus de phosphates contiennent ils ont des compositions assez remarquables parce que ils contiennent ces aluminium silicates dont j'ai parlé là. Et donc, du coup, j'imagine qu'en fait, ces résidus-là peuvent être utilisés. En réalité, j'ai des collègues qui sont en train de travailler sur ces problématiques-là au Maroc. Et en fait, ils ont découvert que ces résidus-là peuvent être utilisés
en tant que matériau de construction. Et donc, j'encourage mes collègues à regarder ça. Et puis, j'ai aussi attiré l'attention de mes collègues sur le fait qu'il y a d'autres matériaux résidus en Tunisie qui peuvent être utilisés parce que leur composition est très comparable à la composition du lithium résidu. Et donc, du coup, j'invite mes collègues à regarder le papier que nous avons publié là-dessus pour voir justement comment exploiter ce genre de matériaux. Et là, j'arrive donc à la dernière partie de ma présentation, qui était sur l'exploitation ou bien l'extraction de l'or en utilisant le glycine. Le glycine, c'est un aminoacide. Je ne sais pas dire ça en français, malheureusement. Mais c'est un matériau qui est en fait qui respecte l'environnement. En fait, c'est un matériau bénin, on va dire. Enfin, je ne sais pas comment exprimer ça de façon plus directe, mais l'idée, c'est que ça n'a pas beaucoup d'effets négatifs sur l'environnement. Et donc, c'est ça l'intérêt de ce matériau-là. Donc, c'est un matériau sustainable, c'est-à-dire, comme je n'ai pas parlé le français depuis des années, en fait, je commence à perdre la langue. Mais bon, ce n'est pas grave. L'idée, c'est qu'en fait, l'idée, c'est en fait d'utiliser des matériaux qui n'ont pas beaucoup d'effets négatifs sur l'environnement, et c'est ça ce que nous avons développé. Et en fait, nous avons testé les glycines avec l'or, et nous avons remarqué qu'en fait, ça peut justement dissoudre l'or, et non seulement ça peut le dissoudre, mais c'est un processus qui est très très respectable parce que en ajoutant le glycine avec d'autres composants chimiques, en fait, on arrive quand même à augmenter la cinétique chimique aussi, à améliorer la cinétique chimique, et puis à arriver à un processus assez convenable. Alors après, j'ai comparé en fait ce processus-là au processus d'utilisation de la cyanure. Alors j'ai dit qu'en fait la cyanure que j'ai appelé cyanide. Ce cyanure, en fait, c'est un matériau, c'est un poison, en fait, mais c'est un poison qui a été utilisé, enfin, qui a existé depuis une centaine d'années pour dissoudre de l'or. Et en fait, c'est le seul matériau qui a été utilisé pendant des années et des années parce que, en fait, c'est un matériau robuste et il n'y a pas de remplacement pour ce matériau pour le moment, sauf si cette idée de glycine et l'idée d'autres alternatives que dont j'ai parlé tout à l'heure, en fait, deviennent la règle. Alors, le seul problème, c'est qu'en fait, le glycine est beaucoup moins rapide que la cyanure. Mais après, il y a un compromis là. Donc, si on veut respecter l'environnement et on veut se débarrasser de cyanure, la glycine, à mon avis, ça va être quelque chose d'intéressant à utiliser. Alors, après, après avoir parlé de tout ça, J'ai parlé de l'institut leaching, c'est-à-dire l'injection d'un fluide dans le réservoir. Ce fluide-là contient la glycine, et puis ça peut en fait dissoudre les métaux intéressants, donc in situ, et puis extraire une solution. Et en faisant cette extraction, en fait, on peut diminuer la quantité de donc la quantité de waste metallics, c'est-à-dire la quantité de déchets, d'accord. Et en fait, en faisant ça, eh bien, on peut développer un processus complètement nouveau qui enlèverait, par exemple, le besoin de faire des mines à ciel ouvert ou bien des mines souterraines, parce qu'en fait, quand on injecte des fluides comme ça, en fait, on préserve l'environnement et on a beaucoup plus de chances d'extraire le matériau qu'on veut sans générer beaucoup plus de déchets. Voilà, donc c'est à peu près ça dont j'ai parlé. Alors, il y a un autre point en fait dont j'ai parlé tout à l'heure, c'était le fait que l'institut leaching, en fait, c'est un processus qui a été utilisé, par exemple, pour extraire l'uranium. Et ça a été utilisé avec succès en Ouzbékistan, en Russie, en plusieurs endroits.
Et donc, c'est un processus qui a beaucoup de succès, et donc ça, ça va peut-être avoir de l'effet dans l'avenir. Voilà, donc c'est ça un petit résumé de la présentation. C'est l'autre qui habite. Oui. Quelques questions, Marche. Aujourd'hui, Monsieur Chachal, c'est Ali Kersh. Plusieurs fois, c'est un autre sonding. شكرا سيدي علي بارك الله فيك مرحبا يا خويا شكرا ست ست نونور دو vous écouter c'est une riche expérience ça fait vraiment plaisir de vous écouter et au fur et à mesure je me pose des questions en fait l'utilisation de ce résidu qui était avant déchet maintenant il est exploré pour les énergies renouvelables pour les batteries des futures voitures électriques pour l'hydrogène vert éventuellement. Ma question sur les matériaux de construction, est-ce que ce résidu-là, avec l'aluminate qu'il a, peut créer des ciments expansifs? Des ciments expansifs pour résoudre la microfissuration et c'est ça plutôt l'utilisation pour les pistes d'aérodrome. Donc, vous savez, l'aluminate, l'expansion et ce résidu-là, je pense comme adjuvant pour les ciments actuels, ça peut donner beaucoup plus contre la microfissuration de béton armé, béton classique. La deuxième question concernant l'or et comment avec ce produit-là, on peut créer le matériau de fluidifier quoi l'or comment extraire l'or avec ce matériau là voilà merci beaucoup pour les questions ce sont des questions très très importantes et je vais essayer de faire quelques commentaires là-dessus alors tout à fait en fait le résidu la qualité du résidu peut dicter l'applicabilité de ce résidu-là. Donc, en réalité, quand le matériau ne contient pas beaucoup de gypsum, par exemple, donc ça peut en fait marcher très très bien parce que il y aura pas d'étringite qui est une des raisons du gonflement du ciment, par exemple. Parce que la raison pour laquelle le ciment gonfle, c'est que il y a structures cristallines qui augmentent de volume. Par exemple, il y a l'étringite, il y a aussi le gypsum qui change de volume quand il absorbe de l'eau, par exemple, ou d'autres composants. Alors après, quand on choisit ce résidu-là, il va falloir tenir compte de cette composition-là. Les résidus que nous avons rencontrés ont une petite quantité de gypsum, c'est-à-dire la quantité elle-même n'est pas très très élevée et donc du coup ça n'a pas vraiment résulté, ça n'a pas créé de gonflement étrange. Alors après, dans des situations différentes, il va falloir regarder justement la composition pour ne pas produire ce genre de gonflement. Alors après, il y a un autre truc, un autre aspect qu'il va falloir tenir compte, c'est le fait que le remplacement n'est pas un remplacement entier. C'est-à-dire, quand on veut utiliser ces résidus-là, on ne peut pas les utiliser de façon systématique. C'est-à-dire, on ne remplace pas le ciment une fois pour toutes par ces matériaux-là. Il va s'agir toujours
de remplacer avec des quantités bien déterminées, c'est-à-dire ça va être ou bien des 10%, 20%, etc. Donc on va aller doucement en termes de quantité à remplacer. Alors la raison, c'est que si par exemple on remplace le ciment complètement, évidemment il va y avoir des problèmes de ce genre, c'est-à-dire par exemple le gonflement ou la création des trangites. Ça, c'est des pathologies qui en fait existent dans le ciment et il va falloir les éviter en limitant la quantité de résidus. Il va falloir justement contrôler la quantité à utiliser. Alors après, quand la quantité de gypsum, par exemple, est limitée, en fait, ça joue un rôle très, très important, en fait, un rôle positif dans le processus, parce que ça améliore la fluidité au mixage. D'accord? Donc, ça permet de ralentir la réaction. D'accord? Donc, ça a un rôle très, très positif parce que ça ralentit la réaction. Mais par contre, quand on augmente ce résidu-là, on augmente la quantité de les impuretés, quand on augmente ces impuretés-là, c'est à ce moment-là qu'on commence à avoir en fait des problèmes, par exemple le gonflement à long terme. Mais en fait, il y a le gonflement, mais il y a aussi un autre phénomène, c'est le phénomène de création de sels aux alentours de la structure. C'est-à-dire il y a des sels en fait qui on les appelle efflorescences en fait, qui développent sur la surface. Et en fait, ça c'est un problème aussi parce que c'est pas présentable, mais aussi ça peut poser des problèmes d'endommagement à long terme. Et donc du coup, il faut toujours contrôler la quantité de résidus, etc. Donc il y a ce côté-là. Mais il y a aussi la solution avec laquelle on mélange. Alors la solution, elle est très importante. Il va falloir optimiser cette solution-là. En fait, les solutions que nous avons utilisées, c'était des NaOH et puis des sodium silicates. Alors, le contenu, c'est-à-dire la quantité de sodium silicate et de sodium hydroxide que nous avons utilisé, doivent être optimisés. C'est-à-dire qu'il va falloir faire plusieurs tests et varier ces quantités-là pour ne pas justement avoir des gonflements, pour ne pas avoir des réactions pathologiques à long terme. Donc ça, c'est concernant votre première question. Alors moi, je passe après à la deuxième question, qui était sur la fluidisation, l'injection de ce lixivium peut réagir avec la roche et puis générer ces matériaux dissous, enfin ces métaux dissous et les dissoudre. Donc ça, c'est un processus en fait qui consiste à injecter donc le fluide à une température, donc dans une fenêtre de température et de pression bien et de pH et de pH bien déterminé. C'est-à-dire quand on injecte ce fluide là, on l'injecte dans une zone qui a été déjà optimisée à l'échelle du laboratoire. C'est-à-dire, quand on a fait ces tests-là, on a identifié une fourchette de température qui varie entre 40 et 70, on va dire. Et puis, on a aussi identifié la zone de pH qui nous permet en fait, d'avoir des résultats acceptables, c'est-à-dire une pH qui devrait être supérieur à 10 et puis inférieur à 11 ou enfin quelque chose de ce genre. Et donc du coup, nous avons en fait compris où est-ce que ça peut marcher le plus. Et donc dans cette zone-là, dans cette zone optimisée, qui a été déjà optimisée, on sait très bien qu'en fait, qu'en exposant la roche ou bien la roche à cette solution-là, on sait très bien qu'en fait, que ça va dissoudre les métaux qui existent là-dedans. Alors après, quand c'est dissous, en fait, on va récupérer, c'est comme le comment dirais-je,
C'est comme en oil and gas, en fait, c'est-à-dire l'injection de fluide pour essayer d'améliorer la production du pétrole, d'accord? Donc là, il s'agit en fait d'injecter le fluide, mettre de la pression et puis mettre aussi de la température élevée pour que l'huile va être poussée en fait vers la zone d'extraction. Et donc ça marche à peu près de la même manière, c'est-à-dire qu'on va injecter le fluide. Le fluide va réagir avec la roche, réagir avec les métaux qui existent dans cette roche-là, et puis il va transporter toute cette solution vers un puits d'extraction. Et en fait, quand on va extraire le fluide, c'est à la surface en fait, qu'on va essayer de faire le processus. Alors à la surface, en fait, il va falloir passer par plusieurs pH, et puis on va jouer sur le pH pour essayer justement de récupérer les résidus, récupérer les métaux que nous avons, dont nous avons besoin, et puis le reste va être passé comme résidu, en fait, va être réinjecté, par exemple, ou bien stocké jusqu'à ce que l'opération est terminée. Donc ça, j'espère que ça a répondu un petit peu à vos questions. Merci beaucoup, c'est Ali. بارك الله فيك. يعطيك الصحة سالي على اللي مرحبا. ميكرو سميرة. كونيكسيون نتصور قصدا. دونك مدام فتحية. كان عندك دي كيستيون مدام فتحية أبو عبيد. Merci bien. Yatik Saha, Dr. Ali, à la présentation, vraiment, je suis éblouie par la présentation, c'était vraiment, complètement à domaine. Je suis personnellement bien que ma spécialité, je me suis intéressée à la présentation, parcours génie de procédés, donc, ou bien que je suis bride à domaine, mais ça a été vraiment facile de comprendre les thématiques, les qadam ton aspect, ou les capacités formidables, mashallah ali. Bon, puisque je suis bride à domaine, ma question, c'est la d'ordre, choix général, à titre d'exemple, tout ce qui est traitement ou la récupération des résidus de lithium, vous avez évoquer la possibilité de l'appliquer à d'autres matériaux minéraux. Ou à titre d'exemple, l'application phytone, ça peut se faire à le phosphate. Est-ce qu'il y a comme les expériences, on dit, déjà l'expérience dans le Maghreb, a priori, expérience est-ce que c'est vraiment semblable ou ça peut récupérer, ça peut comme avoir des résultats proches dans le domaine des lithium, pour les lithium aussi, ou là, il faut pousser encore plus puisque ce n'est pas les mêmes matériaux, même quand on a un choix de modification à le processus. C'est la question l'autre, la question ثانية. سامحني انه هذا سابيسفير على توسكي ريزيدي دي تريتمون ولا دي ديكتراكسيون دي ليثيوم. حبيت نسال اسكي سابيسفير اوسي على الليثيوم كي اكزيست دون لو نقولوا لي ديشي مثلا معناها توسكي فريمون ريسيكلاج معناها مثلا وقت يبدا عندنا دي زونسومبل دي باتري وتوا هذيك le développement de la solaire et tout, d'ici quelques années, on aura des normes, batteries, des centraux solaires mis à côté ou la haja. Est-ce que le processus est applicable aussi à la CDC, à la déchets et tout? Ok. Ce sont des questions très, très importantes. En fait, c'est des questions dans le cœur du sujet, en fait. Mais c'est très, très bien. Merci beaucoup. Donc, la première question, c'était à propos de la phosphate. Et en fait, est-ce que le processus va marcher en Tunisie ou non? Est-ce que c'est comparable au processus
de l'extraction de lithium ou non. Le processus que nous avons développé a été, donc là je commence à répondre, donc le processus que nous avons développé consiste à utiliser ces déchets-là pour faire ou bien donc des pour ou bien remplacer les ciments ou bien faire des géopolymères. Je n'ai pas parlé de géopolymères aujourd'hui, mais la réalité c'est que en fait ce matériau-là s'appelle aussi un géopolymère. Et les géopolymères sont on call them forgiving en anglais. Forgiving, c'est-à-dire qu'en fait ils permettent d'avoir plusieurs aluminium silicates. En réalité, il y a plusieurs déchets qui ont été utilisés dans le passé. Par exemple, il y a quelque chose qu'on appelle red mud. So, vous connaissez un petit peu le processus d'extraction, le processus de l'aluminium. En fait, quand on produit de l'alumina ou l'aluminium, en fait, on passe par plusieurs étapes et en fait, on produit quelque chose qu'on appelle red mud. Et en fait, ça, par exemple, a été utilisé justement pour faire des géopolymères. Mais ça a été utilisé aussi pour d'autres processus. Du moment où il y a des aluminium silicates, le processus donne de bons résultats d'après les résultats qui ont été publiés. Et en fait, ces résultats-là sont relativement nouveaux. En fait, ce sont des processus qui se développent en ce moment ou bien qui ont été développés dans les dernières années, c'est-à-dire dans les dernières dizaines d'années. Alors après, au Maroc, en fait, je sais très bien que ça a marché bien pour eux, mais ils ont publié en fait le processus et aussi la composition de leurs déchets. Alors pour le cas de la Tunisie, je sais que il y a en fait des compositions qui sont relativement semblables. Alors après, pour justement vérifier si ça marche vraiment bien pour les déchets tunisiens ou non, il va falloir mettre la main justement sur quelques échantillons pour pouvoir regarder de façon plus proche. Par exemple, il va falloir faire le même processus d'identification que j'ai fait pour le lithium. Il va falloir regarder la composition en utilisant XRD, par exemple, et il va falloir regarder la morphologie en utilisant SIM, par exemple, comme j'ai fait pour le lithium. Et il va falloir regarder justement la grain size distribution, c'est-à-dire la distribution de taille des grains, etc. Et en regardant ça, jusqu'à quel niveau donc ce matériau-là peut marcher. Alors en ce moment-là, la seule hypothèse, c'est que la composition des déchets est semblable à la composition du Maroc. Donc ça, c'est une grande hypothèse. Hein. J'accepte en fait votre commentaire. J'accepte le fait que la composition peut être tout à fait différente. Mais à mon avis, d'après ce que j'ai vu, en fait, la composition pourrait être relativement proche. Mais pour être honnête, il va falloir regarder la composition de façon plus proche. Il va falloir justement récupérer quelques échantillons, les regarder sous le SIM, regarder la composition, regarder, faire du XRD, faire quelques tests là-dessus, et puis après, en fait, justement, faire quelques essais et regarder la qualité des résultats que que le chercheur peut obtenir. Mais justement, c'est pour ça que j'encourage en fait mes collègues en Tunisie à regarder ça, en fait, à essayer de développer ce genre de processus. C'est pas difficile à faire. Il s'agit juste d'aller regarder justement cette composition-là et faire les mêmes étapes. Voilà, donc ça c'est concernant la première question. La deuxième question, c'est concernant le processus donc, de l'utilisation de glycine et est-ce que ça peut s'appliquer aux déchets de batterie, par exemple. Donc ça, c'est une question très, très importante et spot on, comme on dit ici.
La réalité des choses, c'est que, et ça, c'est quelque chose de nouveau. En fait, les gens n'ont même pas publié ce résultat-là. Moi, je vous dis directement que la réponse est oui. La glycine peut réagir, par exemple, avec le cobalt, il peut réagir avec le nickel, et il peut réagir avec d'autres éléments qui existent dans les batteries. Parce que, en fait, la réalité, c'est que les batteries sont composées de lithium, de cobalt et de nickel et puis d'autres matériaux là. En fait, cette liste, la majorité des éléments dont j'ai parlé là réagissent très très bien avec le glycine. Et en fait, nous avons publié un article il y a quelques années qui en fait parle de la thermodynamique de la réaction du glycine avec ces éléments là, y compris donc le cobalt, le nickel. Le manganèse. C'est encourageant en fait. C'est quelque chose qu'il va falloir voir. Alors après, si on sait que il y a plusieurs éléments électroniques, par exemple, qui contiennent de l'or dedans et aussi d'autres éléments intéressants, en fait, glycine peut s'appliquer justement sur ça. Et il y a des publications qui ont été, il y a des travaux qui ont été publiés dans les dernières années qui montrent justement que il est possible en fait d'extraire de l'or de ces déchets électroniques en utilisant le glycine, il n'y a pas de problème. Voilà, donc j'espère que ça a répondu à vos questions. Merci. منتين أخرين يحبوا يستفسروا عن ويتجاب بس مرحبا بك وبعد عنا أسامة اللافي وبعد حاتم الحجام كان تسمح سعلي تولي تسمع اللي كيسيون تاعهم الكل وبعد تجاوب فرد وقت تفضل سي وليد. شكرا اخت يعطيك الصحه على التنظيم. مرحبا سعلي وفريمون سي تين جرون نوستالجي معناتها ان تري بون فواياج في التابلو بيريوديك دي زيليمون. دونك انا از انجينير في السيونس ابليكي او زارم دونك رجعت براتيكمون برشا للدوباج وللباتريو انجيكتي انسي دو سويت. سؤالي في برونشيري مع avec notre collègue à le phosphate. On dirait souvent en Tunisie que le phosphate contient des quantités d'uranium, mais à peine d'une radioactivité éventuelle, on a peur toujours de l'exploiter. C'est la première question. La deuxième question est en relation avec les panneaux photovoltaïques. On parle aujourd'hui des panneaux hypersensibles. Qui contiennent une partie des silices qui est en abondance en Tunisie, donc on a des grandes quantités, et d'autres matériaux tels que les cadmium, les semi-conducteurs. Est-ce que vous avez quelques nouveautés sur ce sujet? Et merci. Merci. سعلي كما تحب إذا كانت تحب تجاوب سي وليد وإلا نأخذ لي كيستيون تاع البقية وبعد نتعدوا للإجابات. Je prends toutes les questions et puis je réponds. D'accord. Donc l'ingénieur أسامة اللافي تفضل. الكلمة ليك. شكرا. Oui, شكرا يعطيك الصحة. Vraiment j'ai l'honneur d'assister à cette exposé. Je vous félicite, Sali, Manata, plein d'expériences et surtout, Manata, il y a beaucoup de résultats scientifiques. Ana, réellement, Manata, donc, réellement, Manata, femme recherche.
سامح حل الميكرو حل الميكرو سامح سي بون توا سي بون اوكي دونك كنت قلت لي معناتها فريمون جي لونور داسيسي سيت اكسبوزي فريمون بلان دو ريزلتات سيانتيفيك سالي فريمون اكسبيريونس كبيره انا في الحقيقه معناتها من دومين بعيد شويه على معناتها سيتشي لكن حبيت نسال دي كيستيون معناتها ان بي جينيرال تبقى لا بريمير كيستيون معناتها اخت فتحيه سالت عليه هي الاكسبيريونس ماروكان دون سو سونس معناتها في l'exploitation des résidus du phosphate. La deuxième question, Sali, dans les années dernières, pendant les années dernières, on a parlé beaucoup concernant le gaz de schiste en Tunisie et la valorisation des ressources de gaz de schiste. La question, c'est que est-ce que on peut utiliser le glycine pour l'extraction de gaz de schiste, est-ce que c'est faisable? Et la deuxième question, en bref, est-ce que on peut, est-ce qu'on peut recommander ou faire des recommandations pour le ministère de le ministère de mines de et de l'énergie concernant le résultat scientifique que vous avez fait et concernant l'utilisation de ces résultats, notamment dans le sujet du phosphate et surtout dans le recyclage des déchets. Merci. Merci. موجود معنا سي حاتم je peux commencer à répondre à ces questions là et puis s'il y en a d'autres on va les prendre après d'accord donc là je Donc, je réponds à la première question, qui était donc le fait qu'il y a de l'uranium dans les déchets de phosphate, et puis est-ce qu'il y a moyen de l'utiliser? Alors, uranium, enfin, il n'y a pas que l'uranium, en fait, dans le déchet de phosphate, il y a par exemple le vanadium. Le vanadium, il est aussi intéressant, en fait, pour les énergies renouvelables que le lithium, par exemple. Parce que le vanadium peut être utilisé pour faire les batteries de vanadium. En fait, j'ai quelques étudiants là qui travaillent justement sur comment faire une batterie de vanadium. Et croyez-moi, c'est quelque chose qui a beaucoup d'intérêt. Et en fait, le vanadium existe en Tunisie. Par exemple, a été identifié dans les gisements de phosphate. Ça, c'est quelque chose qui pose vraiment pas de problème. Même pas de problème géopolitique ou autre, parce que c'est-à-dire les gens ne s'intéressent, enfin ils s'en fichent en fait s'il y a le vanadium ou non en Tunisie, donc on peut en fait exploiter ça sans avoir beaucoup de problèmes. Alors quand il s'agit de l'uranium, en fait l'extraction de l'uranium nécessite un certain nombre de choses, et je comprends très bien en fait pourquoi les gens vont mettre un certain nombre de restrictions, on va dire, sur l'exploitation de ce genre de matériaux, parce que en termes de sécurité, en fait, ça pose beaucoup de problèmes. Ça peut être coûteux, beaucoup plus coûteux, justement, d'adresser, de trouver des solutions à ces problèmes-là, que d'abandonner. Surtout si la concentration est petite. En fait, quand la concentration est petite, le résultat ne va pas être très intéressant. En fait, alors je m'explique un petit peu plus. Quand la concentration d'uranium n'est pas très élevée,
ça ne sert à rien, en fait, d'aller essayer d'extraire ça, parce que ce n'est pas beaucoup, en fait. Ce n'est pas assez pour, justement, mettre en place un processus qui permet, justement, d'extraire ce matériau. Et donc, c'est pour ça qu'en fait, les gens hésitent à développer, justement, des processus de ce genre ou bien d'exploiter des éléments de ce genre. Mais par contre, il y a d'autres, les processus dont j'ai parlé tout à l'heure, par exemple le glycine, c'est quelque chose qui s'applique à un certain nombre de matériaux. L'uranium n'a pas été testé pour ça, donc je ne peux pas dire maintenant, sans tester, si ça peut marcher là-dessus ou non. Par contre, je sais que l'Institut Liching marche très très bien pour des concentrations qui ne sont pas élevées. C'est-à-dire que si par exemple la concentration d'uranium est élevée, enfin est moyennement élevée, on va dire, à ce moment-là, l'Institut Liching est le bon candidat pour l'exploiter. Certainement pas à d'autres alternatives. D'accord? Alors après, justement, si la concentration n'est pas élevée, à mon avis, ça ne vaut pas la peine d'aller dans ce sens parce que ça va coûter beaucoup plus d'argent et ça ne va pas apporter de gains considérables. Et donc, du coup, ça ne va pas justifier l'investissement. Donc ça, justement, au cas d'uranium. Par contre, comme j'ai dit tout à l'heure, il y a d'autres éléments qui sont beaucoup plus intéressants et qui sont beaucoup plus faciles. Ils ne posent pas de problèmes géopolitiques, etc. Ils peuvent être exploités sans avoir à justifier à qui que ce soit ce qu'on fait. Donc voilà, donc ça c'est ma remarque là-dessus. Évidemment, ça c'est ma remarque scientifique, hein, parce que je ne fais pas la politique là-dessus. C'est une remarque purement scientifique de ce genre. Et puis, il y a les panneaux voltaïques. Et, notre cher ami a en fait, justement posé la question là-dessus et a voulu savoir si. Quels sont les développements qui peuvent... où est-ce que ma recherche tient en compte ce genre de choses? Alors, comme j'ai dit, je travaille sur les énergies. Par exemple, je travaille sur les batteries de vanadium. J'ai travaillé sur les matériaux de construction, justement, en utilisant des déchets. Mais je n'ai pas travaillé sur les panneaux voltaïques. Donc, ça, c'est quelque chose que je n'ai jamais fait. Mais je sais que en Tunisie, en fait, j'ai des collègues qui travaillent là-dessus. Et en fait, la Tunisie est l'un des pays où les photovoltaïques sont les plus, enfin, où la recherche sur les photovoltaïques est bien développée. En réalité, le centre de recherche de Bourges-Sadia, par exemple, à Bourges-Sadia, ils ont en fait une équipe de recherche là-bas qui est très très bien respectée à l'échelle internationale. Et en fait, ils sont beaucoup mieux placés que moi pour justement résoudre des problèmes de ce genre. Malheureusement, moi, je n'ai pas travaillé là-dessus. Donc, du coup, je ne peux pas commenter sur quelque chose sur lequel je n'ai pas beaucoup d'expérience. Donc, ça, malheureusement, je ne peux pas commenter là-dessus. Donc, là je passe donc à la question suivante qui était sur l'expérience marocaine. Alors, l'expérience marocaine a consisté à utiliser les déchets plus le GGBS et le slag, exactement comme j'ai fait moi pour les déchets de lithium. Par contre, en fait, les résultats que nous avons publiés étaient publiés en 2019. Les résultats des Marocains, en fait, sont relativement plus nouveaux. C'est des résultats qui ont été publiés en 2020. Sont relativement plus nouveaux que ça. Donc, du coup... c'est quelque chose qu'il va falloir regarder, mais le processus est très, très, très semblable. Il s'agit justement d'utiliser du fly ash, utiliser du slag, utiliser justement des sodium silicates et puis une solution alcaline. Et ils ont produit avec ça un géopolymère. Alors, ce géopolymère-là, il peut remplacer justement plusieurs matériaux de construction. Et en fait, c'est quelque chose à regarder parce que ça peut s'inspirer en fait des processus de cette manière. D'accord? Alors, les gaz de schiste, est-ce que les gaz de schiste peuvent être valorisés? Ça, c'est certain. Moi, je ne dis absolument pas le contraire. C'est quelque chose que la Tunisie
devrait regarder dans l'avenir. Il va falloir justement regarder ça. C'est une ressource et en fait, un pays comme la Tunisie ne peut pas justement ne peut pas se priver de développer toutes ces ressources. D'accord. C'est en fait, il y a beaucoup d'expérience maintenant. Cette technologie a été développée dans les États-Unis. Ça a été développé aussi dans quelques pays, par exemple, ça a été utilisé aussi dans d'autres pays comme l'Australie jusqu'à un certain niveau. Puis en Europe aussi, on a testé, je sais qu'il y a des tests qui ont été faits. Alors ça pose des problèmes, je ne dis pas le contraire, mais ces problèmes-là, en fait, avec le temps, avec plus de recherches, ces problèmes-là vont être résolus. Enfin, les gens vont arriver à résoudre justement ces problèmes-là. Et donc, du coup, mon avis, c'est qu'il ne faut pas se priver de ce genre de ressources et il ne faut pas abandonner ça. Et il va falloir justement regarder les technologies qui sont en train d'être développées et pousser justement pour que ce genre de technologies peuvent être utilisées en Tunisie. Donc, ça, c'est mon avis. Moi, si j'étais à prendre une décision de ce genre, moi, je me priverai absolument pas de ce genre de ressources. Alors, est-ce que le glycine peut être utile pour le gaz de schiste? Je ne crois pas, parce que le glycine, en fait, c'est un aminoacide ça réagit avec les métaux. Ça n'a pas été testé pour les gaz de schiste, par exemple, ou autres, justement, pour voir si ça peut améliorer les choses ou non. Et donc, du coup, la question est ouverte, mais à mon avis, ça va être difficile, en fait, de voir si glycine peut être utile dans cette affaire. En fait, la réponse, je crois que ça va être un non. Alors, après, la question suivante de mon collègue Oussem, c'était est-ce qu'on peut recommander ces résultats-là pour les autorités minières en Tunisie pour justement explorer ça? Alors, ma réponse est absolument. En fait, moi, je suis en train de travailler là en Australie avec des industriels locaux ici en Australie. Et en fait, on a justement avancé là-dessus quand même très, très bien. Et s'il y a l'opportunité en fait, de faire ça en Tunisie, je serai absolument prenant parce que moi, je tiens à cœur à développer des technologies qui peuvent aboutir à des résultats en Tunisie parce que mon objectif, par exemple, en parlant à vous aujourd'hui, c'est d'essayer d'apporter des solutions à des problèmes qui existent, d'accord, en Tunisie. Je sais que ces problèmes-là sont là. Si j'arrive, en fait, à résoudre un certain nombre de ces problèmes-là, je serai très, très, très ravi, en fait. Donc, du coup, je serai très, très prenant de ce genre d'opportunité si jamais les gens veulent justement investir là-dedans. Voilà, donc avec ça, j'imagine que j'ai répondu à toutes les questions que j'ai eues jusque-là. Je peux répondre à d'autres. Il y a des petites questions qui sont par écrit. Tu peux nous dire les questions? Oui, allez-y, merci. Ouais. Il y a une question concernant le coût du processus. وعنا كيستيون اخر اذا كان فماش دي ريزيرف عنا لهنا في تونس نتاع الليثيوم والا دوتغ مينيرو دو ميليو دي لانفيرونمون سور لو برودوي دو كونستركسيون ايسيو دو سي ريزيدو كوم بار اكزامبل فوز افي ايفوكي لو بروبليم دو غونفلومون est-ce qu'il est au moins ou plus accentué avec un climat saharien, par exemple, ou des températures élevées? Question de la part de Mme Fethia Bouabid. Ouais. Alors, en fait, j'ai noté trois questions. La première était à propos du coût. La deuxième était à propos des réserves de lithium. Est-ce qu'il y a les lithium en Tunisie ou non? Et puis, est-ce qu'il y a d'autres métaux? Enfin, est-ce qu'il y a d'autres matériaux, enfin, d'autres ressources? Et la dernière, c'est... Enfin, et après, j'ai raté une partie de votre commentaire. Permettez-moi, est-ce que je peux répéter la question? Bon,
Ma question, c'est concernant l'impact de c'est-à-dire l'impact des conditions ou bien climatiques sur le produit de construction issu de ces résidus-là. Parce que vous avez fait vos recherches en Australie. C'est sûr que l'environnement elle est différent de l'environnement tunisien. Si, par exemple, on va développer quelque chose comme ça, soit des mêmes matériaux ou bien du phosphate, les problèmes, les types de problèmes qu'on peut les rencontrer, comme là, vous avez évoqué la question de gonflement, est-ce qu'il est encore plus important ou bien moins important avec pour notre cas, notre climat ici, ou bien est-ce qu'on peut avoir comme comme on a d'autres problèmes liés spécifiques et les climats internes. C'était ça ma question. C'est une très bonne question. Ouais, je vais essayer donc de répondre. Alors le coût, en termes de coût, c'est très très comparable au coût d'un béton normal. D'accord, très, très, très comparable en réalité. C'est pas... Alors, alors, les éléments en fait, qui peuvent être un petit peu chers, ce sont les aluminium silicates et puis les caustic elements. Alors, les coûts de ces matériaux-là changent d'un pays à l'autre, mais la réalité des choses, c'est que c'est ça le centre du coût. D'accord? Après, ça peut être... de coûts comparables au béton normal du moment où vous avez justement des déchets. Après des déchets, en fait, c'est gratuit en fait, les déchets en réalité. Donc le seul coût, c'est le coût de transport. Par contre, c'est les additifs qui peuvent justement ajouter. Une composante qui peut être relativement élevée. D'accord? Donc ça, c'est concernant le coût. Alors après, est-ce qu'il y a le lithium en Tunisie? Bon, alors moi, évidemment, j'ai travaillé surtout en Australie et puis d'autres pays. Mais d'après les résultats publiés, j'ai publié un papier justement sur les ressources de lithium. C'était en 2019, j'ai publié justement un papier là-dessus où j'ai parlé des endroits où le lithium est le plus rencontré. D'accord? Alors, d'après les publications, d'après les résultats publiés, par exemple comme le résultat USGS, c'est-à-dire Geology Survey des États-Unis, ils publient chaque année en fait un bouquin dans lequel on peut avoir la liste des métaux et puis la liste des matériaux que chaque pays produit. Alors, la Tunisie n'est pas dans cette liste. D'accord, n'est pas dans la liste des pays qui produisent le lithium, mais ça, on le sait, parce qu'on sait qu'il n'y a pas de production de lithium en Tunisie. Et elle n'est pas listée comme un des pays qui a le lithium. Par contre, en fait, le maximum de lithium, il est produit en fait, justement de l'Australie, de l'Amérique du Sud, des États-Unis, et puis le Canada, la Chine, et puis il y a aussi un petit peu en Europe. Et puis il y a en Afrique, par exemple, en Zimbabwe. Mais maintenant, en tant que Tunisien, évidemment, je me suis posé la question pourquoi il n'y aurait pas de lithium en Tunisie. D'accord? J'ai parlé à des minéralogistes tunisiens. Je ne veux pas mentionner leur nom maintenant parce que je n'ai pas demandé leur avis. Mais en fait, on m'a confirmé qu'il y a quelques traces de lithium en Tunisie. Il y a quelques traces. Alors, ce n'est pas beaucoup, hein, ce n'est pas énorme comme concentration, mais l'idée, c'est que, d'après ce collègue, en fait, il va falloir faire des recherches là-dessus. L'avis de ce collègue, c'est que si le lithium existe en Tunisie, il devrait être regardé dans les régions salines, c'est-à-dire par exemple dans les Sapra, parce que ça serait comparable au lithium qui existe dans les pays de l'Amérique du Sud.
par exemple, en Bolivie, par exemple, ou bien en Chili, en Argentine, etc., le lithium est souvent trouvé dans ce genre d'environnement. Alors, le collègue, je ne sais pas s'il a fait des recherches ou bien c'est juste une rumeur qu'il a entendue, etc. Donc, à son avis, en fait, il y aurait justement quelques traces dans ces régions-là. Mais en réalité, c'est plus une question qu'une réponse là, que je donne. La question, c'est quoi? La question, c'est, allons-nous regarder ces ressources-là? Il va falloir regarder s'il y a du lithium ou non. Et l'endroit où il va falloir regarder, c'est justement ces zones-là dont j'ai parlé, c'est-à-dire les sapras. Il va falloir regarder justement, prendre des échantillons, regarder s'il y a du lithium ou non. Le problème avec le lithium, c'est que la détection est très difficile, n'est pas facile, enfin, c'est pas quelque chose qui peut être détecté facilement. Mais par contre, il y a des techniques justement qui peuvent le permettre de détecter ça. Et ici en Australie, par exemple, nous pouvons faire, nous avons accès à ces méthodes-là. Et donc, du coup, si jamais il y a une opportunité pour justement tester certains échantillons, je serais, par exemple, capable de tester si justement il y a des lithium dans ces zones-là. Après, comme j'ai dit, il n'y a pas de confirmation. On ne sait pas s'il y a vraiment des lithium. Alors après, l'autre question, c'était est-ce qu'il y a d'autres éléments? Évidemment qu'il y a d'autres éléments. Il y a partout des éléments. La question, c'est est-ce que les gens ont détecté ces éléments ou non? Quand ce n'est pas détecté, ça n'existe pas. D'accord? Alors, d'après l'USGS, le seul produit que la Tunisie a de façon abondante est le phosphate. Alors après, il y a d'autres pays aussi, mais ça, c'est un produit que justement la Tunisie est connue pour. Mais par contre, il y a le zinc, par exemple, il y a d'autres... Il y avait du fer avant, ça a été exploité. Il y a aussi d'autres... quelques autres éléments, etc. À mon avis personnel, il va falloir justement faire de l'exploitation, il va falloir faire plus d'exploration pour regarder justement quelles sont les ressources qui existent là. Mais tout ce que je peux baser mes conclusions sur maintenant, c'est sur la littérature qui a été publiée. La littérature ne montre pas beaucoup de ressources justement sur lesquelles nous pouvons faire des spéculations. Par contre, à mon avis, si les gens font plus d'efforts à regarder justement les géologues, etc., à tester le sol tunisien, il va certainement y avoir quelques éléments intéressants à regarder. Voilà. Alors après, l'autre question, c'était sur l'impact et les conditions climatiques sur ces résidus-là. Nous avons testé ces matériaux-là sous plusieurs températures. Donc, nous avons couvert après, jusqu'à quelque chose comme 60 degrés Celsius. Mais je sais que les géopolymères, en général, ont été testés même à des températures allant jusqu'à 200 degrés. Donc, ça, c'est justement des températures assez élevées. Par contre, il va falloir justement tester, et ça, c'est quelque chose que nous devrions faire. Il va falloir tester justement à des températures encore plus élevées. Pourquoi? Parce que dans le cas où, par exemple, il y a des sous feu, un incendie, par exemple, dans le cas d'incendie, par exemple, est-ce que ce matériau-là va être résistant ou non? Alors, cette question-là, on ne peut pas répondre à cette question-là sans faire des expériences. Et ça, c'est des expériences qui ont été faites, par exemple, sur d'autres géopolymères et ils ont répondu les résultats étaient encourageants, très encourageants. Par contre, avec le lithium, on n'a pas testé sous température au-delà de 250 degrés Celsius. Par contre, au-dessous de ça, ça a marché très très bien. Donc, il n'y a pas vraiment de problème de genre climatique ou autre qui pourrait être un problème justement. Voilà. يعطيك الصحة سي علي. سلمك.
سيد هادي بن علي كاتب عام جهوي من قبلي جيست ما عادش عندنا وقت عندنا 2 مينوت ما اون فاك لوتوري الويبينار تفضل سيد هادي مرحبا 30 سكوند وبريف فوالا اون فاك لوتوري سي حسين يعطيك الصحه سي علي على المعلومات الهامه اللي قدمتها انا مجالي فلاحي باش نسال في الدومين اغريكول عندنا في الدومين اغريكول سي علي مشكله سالينيزاسيون دو سول Est-ce que maintenant, avec l'injection de glycine, on peut éliminer les dépôts de sodium dans le sol et donc remédier à ces problèmes? Au choc. Shukran, Bakallahu fik Sled. Je n'ai pas testé ça. Donc, pour pouvoir justement pour pouvoir confirmer si la glycine peut jouer un grand rôle là-dedans ou non, il va falloir tester. Et en fait, ça, c'est quelque chose que nous n'avons pas vraiment testé. C'est pour ça que en fait, je ne peux pas confirmer que ça peut marcher très très bien. Mais par contre, je sais que en fait, le glycine a marché très bien pour les métaux, et donc il va falloir tester justement pour le sodium ou le potassium, etc. Pour regarder quelle sorte de résultat ça peut produire. Mais de là à faire de l'extrapolation avec les éléments que j'ai maintenant, ça va être très très difficile en fait de confirmer si le glycine peut marcher dans des sols salins. Voilà, donc ça c'est la réponse. يعطيك الصحة سي علي على الإجابات وما شاء الله يعني الإجابات الكل كانت شافية وكانت الويبينار والمعلومات ياسر نافعة إن شاء الله المشكلة كونها في هنا في تونس معناتها عندنا تبارك الله ماش لين نطبقوا في الريزلتا نتاع الريشيرش نتاعنا توا ماشيه وتتحسن ان شاء الله الافونس معناتها نولوا نطبقوا الريزلتا تاعنا هذوما هذا الشيء اللي يعود يمكن للامكانيات شوي لقله التشجيعات اما ان شاء الله ان شاء الله علاش لا نحسن ان شاء الله مشكوره على الاخر وفرحانين انك معنا وفخورين انه كبيرة. من مدنين وكل توا طبعا نعطي الكلمة المشكور تسمع فيها من عرش كان تسمع فيك نسمع فيك مشكورين الحاضرين الكل سي كمال سحنون الهيئات كلمة سي أحمد الهيوي يعمل الكلوتير سي أحمد حبينا نكلوتيرو عبدك أحمد سي حسين سي حسين أسامة وي أنا والله بالمناسبة معناتها فريمون ويبينار معناتها اليوم كانت معناتها إكسبوزي ممتازة جدا وديسكسيون فريمون كانت ديسكسيون هي تكنيك شوي ولكن فيها معناتها حاجات كبيرة معناتها كومبيو فالوريزي أنا نقترح كعضو معناتها الهيئة الجهوية العمادة انه معناتها اذا سالي ديسبونيبل ونطلبوا منه بكل لطف معناتها نعملوا ان جورني في ايرام دنين معناتها نعملوا فيها توسكي معناتها يعني ما سالي ويعطينا فكرة ونحضروا برشا معناتها المتداخلين معناتها دون سو سونس ويعطينا فكرة على الريزلتا سيونتيفيك اللي هذوما اللي كان يحكي فيه ممكن اكثر ينجم ديفلوبينا اكثر اون بلوس معناتها باش ننتفعوا معناتها من اللي الحاجات اللي حكينا فيها وكومون اون بو لابليكي في تونس لهنا وشنو ما نجم نحلوا افاق كبيره دون سي سونس نعرف شنو رايكم سمعنا يعطيك الصحه سي اسامه سي علي فريمون معناتها احنا ايش عندك اليوم الوقت عندي ساعتين ونص تاع الصباح ساعتين ونص تاع الصباح تعبناك برشا ان شاء الله لا مسيت بالعكس معناتها بليزير يعني ولا مريحة البلاد أنا وصلت لك بويبينار على الزوم كان بليزير والله أنا معناتها فرحان اللي قابلت معاكم يعني بشيء
وهكا وحكينا فهمت على ال تقول فرحانة ثاني أحمد ليوي معنا ونو أحمد خروج تلقاه مشى للسلام دونك نختمو يعطيك الصحة وإن شاء الله فرصة أخرى وكما حكينا مع سيد العميد بحضور سيد كمال وإن شاء الله إن شاء الله ديما رفعنا درابو تونس فوق وإن شاء الله المهندس التونسي قدوة المهندسين معناتها برا كل كما حكيت أنا وإن شاء الله إن أوتر فوا نجم نكون أون ويبينار ولا أون ديريكت هنا في جنوب تونسي في مدنين ويصير يصير إن جورني ولا دو جورني معناتها حتى حكيت على موضوع مهم اللي هو توسكي فوتير إلكتريك يجبد الفولي هيك والفولي هيك اللي فيه مستقبل كبير ياسر أكثر من ذهب ما خاص توسكي إلكتريك وإن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله نبنوا على الويبينار هذا باش يكون فما كونتاكت خير من هذا وكونتاكت ينفع المهندسين في تونس إن شاء الله وسي وليد كان عندك كلمة ولا نختمه يعطيكم الصحة على التنظيم وفرصة طيبة جدا مشكورين جدا واضح سي علي الكلمة الختام اللي كنتي شرفتنا وكلمة الكلوتير اللي كنتي سي علي بارك الله فيكم جماعة أنا فرحان اللي استضيتوني باش نحكي اليوم على الخدمة اللي كنا نعملوا فيها وبالفعل يعني حتى من الأسئلة تحس اللي المهم أنا مقتنع تمام الاقتناع بمستوى المهندس التونسي فهمت خاطر أنا خريت في تونس كمهندس ونخرج في المهندسين في أستراليا نعرف بالضبط الفرق فهمت فأني بالحق فخور يعني بكل بالأسئلة اللي بعتجوني منكم بشيء أسئلة في الصميم ومهمين جدا ف يعني هذه حاجة تفرح الحاجة الثانية هي سي أسامة ما أنت حكي على possibility كنا معناتها جسي دانيمي une sorte de petite conférence ou un séminaire etc. ça va être avec un grand plaisir si vous avez un plan je peux toujours être impliqué dans ça et puis juste après le Covid-19 je peux peut-être visiter la Tunisie et puis on pourrait organiser ça de cette façon. Alors il y a la possibilité de faire des collaborations en fait entre mon université, le labo pour lequel je travaille, etc. Et puis des éléments tunisiens, ça va m'intéresser absolument. Donc du coup, moi je suis très très ouvert en fait à essayer d'aider en fait justement les jeunes, etc. Ou les moins jeunes en fait. Alors dans le passé, j'ai travaillé par exemple avec Oussem, il est là dans l'audience. Et ça a été une très très bonne expérience. Donc du coup, je serais très content de répéter ça. Ok. Oussama Chou, Oussama compte jeune, toi, vous êtes membre. L'humain, les jeunes, on a les associations des jeunes ingénieurs. On a fait Jardis ou fait Gerba. L'humain, on a Gerba, on a les jeunes ingénieurs. Et t'as bon fixe, allez. Message chercheur. Inch'Allah, les recherches, t'as non. يتفاعلوا على أرض الواقع والامباكت للانجينير يكون بروشينمون مع تأخير في مقبل هذا الفالير جوتي تيوريك موجودة الدوماج إن شاء الله تكون البراتيك موجود وتونس تستنفع بمهندسيها ويعطيك الصحة سي علي مرحبا يا سيدي تختم مع تلميذك اللي هو أسامة كان موجود معنا ولا نختم إن شاء الله أسامة معنا أسامة طيب معك يعطيك الصحة مرة أخرى سهلية حموديك وسامحنا اللي سهرناك في الليالي لا مش مشكلة بالعكس هذاك بليزير يعني إن شاء الله نشوفكم في وقت نروح تونس هكايا فهمت إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله يعطيك الصحة يعطيكم الصحة وإلى اللقاء يعطيكم الصحة الكل على خير وميرسي بيان بارك الله فيكم يعطيكم الصحة